Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bái, añí Saudi Arabor Siminci zilhánor mazé aijja de asé, 3 din lóti óiye hána bondó goijjé de. Tó baki de asé manúic bicí lac ói giyói, mane ki ekzonore ekzone faní di no farer, ekzonore ekzone de asé giya gorí no farer. Toi tuáñra hálot dehó, ibá uggúa gorom guruf asé, ibár mazé aiyér de asé manúic beggín biyaram ói giyói. Toi ehón dhaktarhána zaibolla yó de asé honó endilla rasta nái. Toi dhaktarhána zailé yó dabai no goré. Beggín zedún niki social media mazé Rohingya koum asó, beggíne de asé Saudi Arabor zilhánat báñgindilla dua goríba. Toi añára ar ziín video gán erá de asé onorar hañsé foóñsair, iín de asé bicí duk gorí foóñsair. Ehón erá de asé honókkottú endilla mobail tobail nái. Toi baki de asé Rohingya koume dua goríbolla buli hoiyóre sirif onorar hañsé video iín foóñsair. Toi onora ekkán gorí beggíne dua goríba, ar ziín niki Rohingya koumottú dhoóñr dhoóñr asó, beggíne ekkán hás gorí de asé, Saudi Arabor zilhánat asé de báñgindilla ekkán gorí de asé, mehénnot kucíc goríba diriya. Toi aijja 3 din lóti hána bondó goijjé de. Toi 3 dinor bútore de asé, manúic beggín de asé biyaram boni giyói, lac ói giyói, toi ehón foron dazar ói giyói. Toi bicí de asé ekzonor siyara de ekzone sai no fari, ehón mane ki hín halotor mazé ói giyói, bicí perecani mazé. Toi beggíne ekkán gorí hás gorí dua goró.